ko whaarongolongo ko po ia la uli. Malanga la unga o New Zealand, me le mai ni fa mai. Ave ese le tala le ali nga ke ele malo ile pidi dang fa ile seksi. Yo ko vai e. Ko vai ele tangata. E tongu ile pepelo ma tau fa valea. Ele uma le pepelo. Ala meu te fo ni tangata. So le ki nga fa longo me pepelo la ku ai paki la. Sa le ya. Talo fai. O tano ho ma fa wala o me te telin tupu lalang. Ele sera tal. Tangata fo i ona na le pawa. Tan fo i o muli fo sa istangata. Le nga o a fa i mu vai la au me ai mu vala o le sa le fa va. Nga fe ingo ma fe o ye le fi a fe ka. Ava ko vala o ingo mo ka ko mo la ko ma vo fa. O le lava le me fai mai pe se kalia. Por tangata le. O le me sa. Be ke ingo vai la au ke o le fa ke ingo ma ke o. O te nga mera le ufa ki e nei tangata. Le avako kala se tau fa vale ai tangata ma pati. Pa pe nga fai le ka fa no o ma tu lava interview. Fie me ele ese ya la toi bene. Bo ine. Me o ma lo sila ia. Ele ese la ko submission o fai ele se la ko pepa e lango ai. Nga saur pa le mio ngi sila ngai. Ele fai ele meli uma tu la fono le nga saur le chokom. Anga sagaka loko me ngi fa kala ngoa. Fai ai. Kana tala ia le usau ka maro ngai la fa sanga. Le se mea. Na mato fono nei ma vanga no mai ngai mai la tu no mai le mau nei. Ho ko kai tele ia le open ta no tonto i. O ma o le mai. O kala ia fa mai ma o. O fiu o ia so sa no ia fini. Fiu so sa no ia fini le mo so la to no. Le ala le no mai fa fitai ia tu le pa. Pa fitai wa le ngata ile rock o le rock New Zealand ko fai malang submission fai male mau tu sia. E ave. Le se sengalan. Awa make ia ni sia wa nga le fai mai la ko kala. E fai mai o vala au real pa le bia le rock. Wi se make foi la ko. Era que awa ko le lo ngo e vala au dia mo me susu va valvalea. Se kulo.